Nomathemba Xhaka ndiphuma kwidistrict yaseJo'qabi phantsi komasipala waseSinqu. Ndisuka phaa eLady Grey. Ndisebenza kwifama ebizwa Bamboos Hoek Farm. Phaya eBamboos Hoek Farm sisebenza ngeenkomo zebisi, meaning sithi abaproducer ibisi ukuze silithengise kule district yethu, especially eSinqu, Lady Grey, Alwa North and Sterkspruit. So into endiyenzayo phaya ndincedisana nabantu endiphangela nabo, ndisebenza eplasini, ndisenga iinkomo, ndiyazifida. Uba ngaba lixesha loba makuphiwe amathole ukutya, ndipha amathole ukutya. Loo nto ke eplasini akho msebenzi okuthiwa ngumsebenzi womntu, because uba ngaba kunyanzelekile uba ngaloo mini mandihambe ndiyofida ihagu, ndihambe ndiyofida ihagu. Ndivuya kakhulu namhlanje emveni kokuba ndiye ndangenela eli khuphisana. Namhlanje ndizifumane ndiyi-best female worker. Then ke ngoku ndiziva ndivuye kakhulu, and ke ngoku izawundincedisa kuba ekhaya sikhule kukho iigusha. Namhlanje ndizawutsho ndikwazi uba nam ndithenge igusha ukongezelela kwiigusha zasekhaya, nam ndibe nemfuyo yam. Ngoba kule nto uba ndiye ndaphangela emaplasini, ndiendape nam ndithanda imfuyo ngale ndlela yoba ndingade ndizenzele eyam.